hám Jaslar isleri agentligi menen birgelikte dúzilgen Uni Academy joybarı boyınsha búgingi kúnde Qaraózek rayonı awıl puqaralar jıyınında 13-sanlı mektepte shet tillerin jaqsı meńgeriw barısında oqıwshılarǵa biypul tálim berilip barılmaqta. Shet tilin meńgeriwge júdá qızıqqan oqıwshılar, jaslar usı mektebimizge kóplegen awıllıq rayonlardan, awıllıq jerlerden kelmekte.